الأصل الأول، السؤال الأول الذي تسأل عنه في قبرك: من ربك؟ Usulan panagnaan amu in pangasubu, asubuhun in ipun ha lawm sin pangubulan niya, amuna in hisiyu in Tuhan mu. تقول: ربي الله. Pamung ku in Tuhan ku Allah. الذي رباني أي خلقني ورزقني. Amu in nagpapanjari kāku', iban sin nagdihil rijiki kāku'. هذه تربية للبدن، للظاهر. Amu ini in pagtawagun tarbiya ha, amu in ha baran, amu in kikita'. نعم. وتربية للباطن بأن الله سبحانه وتعالى أنزل الكتب وأرسل الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. In pagtarbiya ha lawm, pagtawagun laung niya, batin, amuna in pangahagad in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpara kutub iban sin manga rasul. نعم. فإذا كان الله سبحانه وتعالى هو الذي يخلق ويرزق، لا يمكن أن يعبد إلا الله. Bang sawpama in Allah Subhanahu wa Ta'ala siya in nagpapanjari, iban siya in nagdihil rijiki, na di' manjari buwat malaingkan in pagtag-ipun harap kaniya sadja. ولهذا لا يمكن أن تصرف العبادة إلا لله. Ay bima'na, na di' kitaniyu magsakutu dihilan natu' limbang in Allah Subhanahu wa Ta'ala pagtag-ipun kaniya, buwat malaingkan kaniya ra. من صرف شيئا من العبادة لغير الله مشرك كافر. Hisiyu-siyu in magsakutu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya mushrik kafir. هل معنى هذا أننا نكفر الناس؟ Unu in ma'na ini, in tawagun natu' na in manusiya' kafir magtuy? لا، نحن نريد بهذا أن نتعلم حتى نحن نحذر من الشرك. La, bukun. Sa' in pagpangadji' natu' ini, ha supaya kaingatan natu', iban sin makalayu' kitaniyu dayn ha kangīan sin hinang ini. ونخاف على الناس، نحذرهم من الشرك. Iban sin kabuga' natu' pa manusiya', amu in langun natu' sila, amu in di' sila makahinang sin shirik ini. أما حكم على الأشخاص، فلان كافر، فلان مبتدع، هذا ليس لنا، هذا للقضاة الشرعيين أو للعلماء. Na in paghukum ha manga naghinang ini, in ikaw kafir, in ikaw mushrik, in yari bukun ini dayn kātu', in yari dayn ha manga qadi, iban sin manga hukkam yaun, sila atawa manga ulama, sila in magdihil hukuman. نعم. إذن نريد بهذه الدراسة أن نحذر ونحذر الناس من الشرك، والله أعلم. Na ha pagpangadji' natu' ini in kabayaan natu' amuna in lumayu' kitaniyu, iban sin nasihatan natu' in manusiya' ha supaya makalayu' sila ha hinang ini.